duhmi pork rak ka hal u na ka ti caah kha na duh lomi kan hal si sual cun zangfah na ka ngaithiam lai zangfah kan maw? Na ngakchia ka in Khrihfa na umnak hi Baptist ah hi zei ruangah dah ka hi a hman bik ti man na ruah caah maw na um? UPC an zumhnak le Baptist kan zumhnak hi Pathian kan zumh ve ko i zei ruangah dah tihin kan kalnak lampi a si timi hi Baptist hi Khrihfabu vialte lakah a hmaan bik ka ti bal lo. UPC an panh dih ka ti bal fawn lo. UPC khi Baptist pa tluk in ka dawt. Cun Baptist zong UPC tluk in ka dawt ko hna. Kei ka caah cun UPC a si IC cu kha si ti khi ka hna hnok lo. Jesuh zumtu an si cun an dihlak tein dawt awk an si tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw ka pa Baptist pastor a si. Ka chuah caan kan Baptist lawng ka theih. Nihin ni tiang Baptist a ka pumi Baptist Pathian bia khi Bible hrilhfiah dan khi ka lung a hmui bik. Cucaah cun Pathian kan biak a si ahcun kan lunghmui bik tengning tein biak awk a si. Cucaah cun Baptist kan biak khi ka lunghmui bik caah ka si peng ko lai. UPC nih an ka piantharter ahcun ka si ve hoi ko lai UPC ah. Atu tiang ahcun Baptist Pathian biak phun ka lunghmui bik caah ka lung a tling ngai ko. Ah, Baptist pawl cu cu kha tian kan ti zongah ka hna thak tuk lo. Zeicahtiah Pathian nih a hman ve ko hna. Pathian nih Laitlang ah missionary an rat tikah a thawktu Laitlang Khrihfabu thawktu cu Baptist an si ko. Kan nu kan pa an si. Nihin ni tiang an kal cuahmah ve ko. Pastor Nung Kam a ti tawn mi cu ICBC cu Pastor Nung Kam cu. Pastor Nung Kam le ti tawn mi cu Paul te dang pawl cu a terek kan si. Baptist pawl cu a nganpi an si zeidah lawh ti ahcun vui khi lan a siauh tikah uico tampi in an va bo lengmang a vui kha hna thak lo kha bantuk kha kan si a ti. Bu fa tete nih kan auh len hna zong a kan can hna thak lo an kal ning ten kal ko a ti. Khati kal kha ka hei duh ve ko. Cucaah cun ka kal pek ko lai. Ka lung a hmui bik.